Vesturlöndum baráttu gegn hryðjuverkum. Almenningur og ráðamenn í landinu eru æfir eftir að árás NATO kostaði rúmlega 20 pakistanska hermenn lífið. Svona umhorfs við landamæri Afganistans og Pakistans, þar sem hersveitir NATO gerðu í misgripum árás á útstöð pakistanska hersins fyrir viku. 24 pakistanskir hermenn féllu. Reiðin sem blossaði upp í Pakistan gríðarleg, en ástandið var eldfimt fyrir eftir að bandarískar hersveitir réðust inn í landið fyrir þessu ári til að ráða Osama bin Laden af dögum. Stjórnvöld eru líka æf, hafa skipað Bandaríkjaher að yfirgefa bækistöð í landinu og banna flutninga NATO til Afganistans. Utanríkisráðherra Pakistans sagði í dag svo komið að samvinnu í hryðjuverkastríðinu svokallaða var jafnvel lokið. Það eru ótíðindi fyrir NATO og Bandaríkjamenn, bæði út af ástandinu í Afganistan og í Pakistan sem býr við kjarnorkuvopnum. Landið skiptir miklu máli vegna legu sinnar og því vilja bæði Kínverjar og Íranar koma sér í mjúkin hjá Pakistanum í stað Bandaríkjamanna sem leggja sig nú mjög fram að takmarka skaðann. What is most important, I think, is that we learn lessons from this tragedy because we have to continue to work together. Nothing will be gained by turning our backs on mutually beneficial cooperation. Algjört rofi í samskiptum Pakistans og Bandaríkjanna gerir nánast út vonir frið í Afganistan. Þetta segir pakistanskur sérfræðingur hjá friðarstofnun Bandaríkjanna í Washington. Hver atburðurinn á fætur öðrum hefur haft slæm áhrif á samskiptin. Nú síðast árás Atlantshafsbandalagsins á varstöðvar Pakistana við landamærin að Afganistan þar sem 24 hermenn féllu. Samband ráðamanna í Washington og Islamabad hangir því á bláþræði. They're very close to a divorce, but they pull back because they realize that a complete rupture is astronomically worse for both sides. Moed Yusuf telur því að stjórnir landanna tveggja reyna að bæta samskiptin og það skiptir miklu til að koma á friði í Afganistan. I think both sides owe it to Afghanistan, quite frankly. Unless they work together, I don't see a situation whereby Afghanistan can be stable. Stjórnvöld í Pakistan hafa hins vegar ákveðið að sniðganga alþjóðlega ráðstefnu Afganistan í Bonn í Þýskalandi á mánudaginn kemur. Það verulegt áfall að mati Moed Yusuf. Ástandið í Afganistan hafi reyndar farið versnandi og því litla líkur á að árangur verða ráðstefnunni. But still, I think if Pakistan would have been there, you could have at least had a conversation, and that won't happen now if they don't show up.